Dobro. First shot is good. One shot is good. Sa mga bagong kabina, Mr. Nakaika, 2 points by CJ Magita, easy basket. Lamay na sila ng Santos. 2 points. Haji, for 2 points by Haji. Patay ay tikog. Puta tayo. Varsity. Uy! Sa lubong eh. Bang! Kalipiran. Pwede na tap. Subasas. Recorded din ha. May turma yan. Okay. Ang pabili na dito, wala akong batan eh. Matipid yun. Ha? Mas matipid. Pinasok pa.
isa na lang. Ito si basket ng LeBron. Tingnan na ulit. Saray daw eh. 2 balls for Commissioner. 22 seconds. Ball 3 by Steele. Marami mo kasi. Dahil mo lang. 7 minutes. Pagpustahan laro. Kulad ah. Oo nga. Ayan eh. Advance. Makuha. Kontrata. Alam mo ba ako si ano? Here's the basket. Dropping back. Ako yung favor mo eh. Easy layup. Magtataga pa yun. 13-10. Parin. Nala. Si ano, si Wills, ganun. Easy basket, very basket. Easy basket. 2 points per round. 2 points. Easy basket, very round. LeBron. Goodbye. Goodbye. Oval. Dalawang anak dalawang buhay. Late. Goodbye. Grabe naman na buhay.
Sabi ko kaya, Tupad. Oh, yun. Tupad. 6 minutes. Nakabisa ko na guys ha. Tupad. Uso basket position. Oh! Miss ka mo na! Kobe! Basket na! Two points. 2 points. 45. 2 points. Masyado ka na yun. Ano nga? Utang ina, ano ka ng ano eh. Masyado ka doon. Ano? Pagod ako, utang eh. Hindi ka nga makashoot, pagod ka pa. Tapos, grabe ang 2 points. Ekis na ako dyan, ekis na ako dyan. Huli! Huli! Sama na ulit. 2 points. Foul. Personal. Turnover. 2 points. Ha? May pinya ako. Ipan naman. Tiwala tol, may tiwala! Kaya may isip ka lahat eh. Oo, kasi tumitigil. Kailangan lang isip ka lahating buwan gago. Papalapit! Wala kang simula yung reaction. Kaya nagkatapit. Tumigil. Asa ba yung high? 2 Ulit. points. 10 points. Brad! Number 24. 2 points. Nasa kayo low ba? Donato. Pinuryan. Ah! Hindi na ako bukas. Madamot. Ito nila, di ako nakuha na gano'n. 2 points. Ha? Ito di ako nakuha. Number 14, 2 points. Number BJ Luis, 100. Nice pass to Boyce. Grabe naman. Una, Shane. Wow! Panyakol ka naman. Bam! Nico Pibon. Atos. Brad, wala ka natin eh. Jackie. Pibon. Dad, may nag-depend, Dad. 20-80. Kaya ba? Pilakar. Pibon. Pibon. Kaya sa kuwakang ka na. Tando. Nico. For 2. Hindi na ubus si Sapot. Wala ko. Pibon. Wala pa rin. Yeah, ibon. Hindi ako papasok. Sama na mag-iwan.
balance